Die Pharisäer und es paar Gschriftglehrti, wo vo Jerusalem cho sind, hend sich um ihn versammlet. Sie hend gseh, dass es paar vo sine Jünger mit unriene, also mit ungewäschene Händ gesse hend. De Pharisäer und alli Jude esset nämlich nöt, ohni sich de Händ uf e bestimmti Art gwäsche z'ha, will sie sich an de Tradition vo de Alte haltet. Und wenn sie vom Märt chömet, esset sie nöt, ohni sich vorher greinigt z'ha. Und es gibt no viel anderi Traditione, wo sie beobachtet, wie's Wäsche vo Becher, Krüg und Schupfergschirr. Drum hend ihn d'Pharisäer und d'Schriftglehrte gfrogt: Wieso läbet dini Jünger nöt nach de Tradition vo de Alte, sondern esset mit unriene Händ? Und er het zu ihne gseit: Treffend het de Jesaja über eu Hüchler gwissaget, wie gschriebe staht: Das Volk ehrt mich mit de Lippe, aber sis Herz isch wiet weg vo mir. Vergebens verehret sie mich und lehret als Lehre Mensche Gebot. Ihr missachtet Gottes Gebot, um an de Tradition vo de Mensche festz'halte. De Jesus isch wietergfahre: Ihr hend e feini Art, s Gebot vo Gott z'verwerfe, um euri Tradition z'phalte. De Moses het nämlich ach gseit: Ehr din Vater und dini Müter, und wer Vater oder Mutter verfluecht, muss sterbe. Ihr aber säget: Wenn en Mensch sim Vater oder sinere Mutter seit, das, wo du vo mir übercho hättisch, isch Korban. Also e Gab für Gott, denn erlaubet ihr ihm nümme, öppis für sin Vater oder sini Mütter z'tue. So machet ihr's Wort vo Gott durch euri Tradition, wo ihr wietergäh hend, ungültig. Und viel so Sache machet ihr.